Impateng ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga amo ti Baguio City Police Office ti lokasyon dagiti illegal a pagsusugalan iti Baguio City. Nasken a may pasardeng iti kabiitan a gundaway. Imbili na ti panangsukimat ti pulisya tapno saanen a may lukat manen dagiti pagsusugalan. Ada detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Well, nagbigay na ako ng instruction sa ating City Director to take all actions, to take all necessary actions para pahintuin lahat yung mga gambling dens dito sa syudad ng Baguio. Dayta timpasigurado ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong mainaig iti operasyon dagiti ilegal a pagsugalan iti syudad. Sigun kan kuana, maiparekep kan maipasardeng dagiti gambling den, babaen iti aktibo a panaggaraw ti Baguio City Police Office. Impateng ti mayor nga ammo dagiti pulis no sadino dagiti gambling den iti Baguio City nasken a mairekep iti kabiitan a panawon. Hopefully this week magkakaroon tayo ng resulta. Alam naman nila kung saan Kaya kailangan pahintuin nila lahat ng gambling dito. Meron na kaming alam kung saan. Pinag-usapan na namin ang ating City Director to. Agtultuloy mo ti panagregat ti Baguio City Police Office tapno maipasardeng dagiti illegal a pagsugalan iti syudad. Nupay kasta, inlawlawag ti BCPO nga awan ti listaan da kadagiti pagsugalan iti Baguio City. Nupay ikagkagumaan da a makitinulong iti publiko tapno maipasardeng dagiti pagsugalan. We still encourage the community to report kung meron pa silang nalalaman na mga gambling dens. So that we will have yung operations. Lahat naman ng tips na nare-receive, we take it seriously. So although we will still validate kung totoo man yung tip na nare-receive namin. Maibasar mo ti datos ti opisina, dumanon iti 7 nga operasyon kontra ti illegal gambling ti insayang katda, manipo January 1 aging April 20, 2026 no sa dino sa nga 10 nga individual ti nakemmegda. We will continue our monitoring and if ever na meron nga kaming na monitor na mga pasugalan is magkakandak kami ng operations. Ti saludsod dagiti daddu mga umili, permanente kadi ang maiparekep dagiti pagsugalan wenno temporaryo laeng. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.